wb los rau lub hauv chaw tshiab lawm na. Hnub no yog vas thib dab tsi? Hnub no vas thib 3 lub 2 hlis ntuj na. Ces wb los pw ntawm Grand Diamond Plaza Suites and Hotel. Ces cia ib pliag saib wb yuav tau mus pw hoob twg na. Koj saib wb los ces lub, qhov no ces taj laj ces nyob hauv qab daus los ntau ua luaj, ho sab nraum zoov kiag no xwb los ntau ua luaj li. Koj sim saib saib na. Noj tiag. Qhov no tseem pheej yig tshaj li peb noj pem. Ib pliag tso mas. Ntxim qab tiag tiag los. Koj saib na. Koj saib os. Koj saib txiv cuab thoj kuv tseem yuav pem os, koj saib qhov no pheej yig luaj. Ib tag yog kaum plaub caug npas xwb na. Ntuj, noj tiag, koj saib tej no. Ua yuav, mas kuv nyiam nyob li no xwb os. Nyob li no mas nyob ib hlis los nyob li os. Kuv yuav tsis nkees rau qhov kuv pom tib neeg coob coob ces kuv los lom zem na. Lub Npav Kom no mas tuaj txog mas yeej tsis hnov tshaib plab li na. Txiv tsawb, cov txiv tsawb ntxim qab kawg li os. Lawv kib qe noj xwb na. Ib ua Sugar King na, yuav Sugar King haus na. Tab tom ib khob yog 80 npaj no na. Ib khob yog 80 npaj no na. Peb ib khob yog 10 dollar na. Tuaj txog Thaib teb no ib khob yog 80 npaj na. 80 npaj ces yog 3 dollar li cas xwb sib yom? 80 npaj tsis tau txog 3 dollar thiab. Tau na. Ib khob na, tau ib khob haus na. Tej no ces Burger King nyob kiag ntawm ib sab open 24 hours. Tshaib plab thaum twg ces nqis los noj hauv no xwb na. Drink os, ntxim qab tiag lauj. Nyob kiag ntawm qhov rooj ces tu kev lawm li na. Tuaj tsis muaj hom phiaj dab tsi ces tuaj li no xwb tiag. Ntxim qab kawg li na. Ntxim qab kawg. Platinum Mall na. Platinum Fashion Mall. Rau teb no mas txiv qaum mas noj tsis paub tag li lauj. Tsis paub tag. Qhov no lawv kib, xyov lawv ua mij los ua qhov poob los xyov yog lawv kib dab tsi, pib kib phav thais. Phav thais noodle no ib me chim tso kuv mam los noj na. Qab ua luaj li os. Tej zaub mov no mas qab kawg nkaus na. Yus twb tsis txawj ua txhij npaum lawv no los. Tus me onion thiab. Kuv tus Ivy nkawd kawg na. These are real. Cov txiv txhais no kuv xav tias xyov puas yog cov tseem tseem no tab sis yog cov tseem tseem na, yog cov mos mos na. Cov mab phaub ntawm no mas qab tiag tiag li na. Mango sticky rice. Kuv twb tsis tau noj na cov mango sticky rice no. Ces hnub puav yuav mus tsev mam noj. Los zaum hauv McDonald na. Los zaum hauv McDonald ces tus aib tseem order McDonald tom no. Nyob no ces saib ntsoov lawv ntau xais na. Hnub no wb los rau ntawm fawm 14 na, nyob rau ntawm lub mall ntawm no. Ces wb los noj ib tais fawm, fawm Vietnam na. Noj ib tais fawm Vietnam thiab noj ib tais npab mij thiab haus lub lab fawm 14 no na. Xav tias lawv tais fawm tsis qab no tab sis qab kawg na. Tais fawm special beef no na qab tiag tiag. Kuv tus aib hais tias cia kuv order kuv tais saib zoo cas tso no nws tsis kam order na. Tsam no nws txiav txim siab hais tias ua hauv qab nws tau order ntxiv thiab. Ces nws ho order ib tais no nws tais thiaj tsis tau tag os. Ho kuv tais mas tas lub qab kawg li na, yuav zoo li kuv twb tsis haus kua. Zaum no haus kua tag nrho na. Lawv yog khaub ncaws mas hauv lub Platinum Fashion Mall no. Zoo nkauj kawg li lauj. Tig tsis tau lub sij hawm rov qab, yus tau lub cev zoo zoo thaum ub lawm. Saib lawv yuav thaij sale mas nrog tiab huv si na. 990 npaj no, tab sis lawv tsis qheb ces mus saib tsis laib na. Muaj no ces tso tau duab ntawm duab no, ntawm no no, cov nws muaj cov no ntau ces ho tso tau nyiaj rau hauv no. Es yus xav tso nyiaj tau tab sis mas koj twb niaj zaus yuav cov me xwb ne. Cov me xwb tab sis mas cov me me no ces kuv lub me no na, kuv lub me no ces nws ho me dhau lawm thiab ne. Tsam no ces me ces ho kawg tias me lawm yom. Cov khaub ncaws lawv txiav tau zoo no na. So pretty, koj saib tej lub tsho no. Saib tej daim tiab, tej cev khaub ncaws no zoo nkauj kawg. Lawv txiav tau huv si yog haum yus mas zoo kawg. Tej khaub ncaws no mas ntau tiag tiag li, tas lawv tias yog wholesale no ua ntau tiag thiab. Nqe los yeej pheej yig thiab na. Tej tsho no es koj mus hais los tias koj yuav peb lub es nyuam qhuav yog 1000 npaj xwb na, ces ib lub nyuam qhuav yog 10 dollar xwb. Indiana, neeb teem nai. Zoo nkauj kawg thiab. Cov tiab no zoo nkauj kawg li. Cov khaub ncaws no pheej yig kawg li na. Ib lub tsho no 200 npaj, ces yog ib lub tsho 200 npaj ces nyuam qhuav raug nqi li uas kab tias 7 dua 8 dua xwb. Saib daim, lawv muag cov ib ce ib ce no thiab na. Saib na, lawv tawm cov khaub ncaws tshiab no mas hais tias cov neeg loj me hnav tau tag nrho. Koj saib cov tsho no na, tej lub zoo no cute kawg li hos. Lub no na, cov niag pob taub zoo li peb no los yeej hnav tau li na. Zoo nkauj xub li thiab os. Ub, haib kawg. Cov khaub ncaws no los zoo nkauj kawg thiab na. Kuv mas nyiam lawv cov ris lawv muab xaws tau zoo nkaus tiab no li lauj. Zoo kub kub ces wb yuav mus noj su rau saum sab nrau no na. Yuav tau pais qhov no lawm puag tod mas mam nce dua ib tug ntaiv tod mam mus rau saum sab nrau no na. Rau qhov lub building tom no muaj txog sab tsib xwb. No saum sab nrau, pem noj mov no na. Zaub mov ntau tiag tiag zaum no na, noj tiag tiag. Zaub Japanese na. KFC nyob ntawm no thiab. Xav noj KFC ces pais hauv no. Zaub mov Thaib uas Thaib nyiam tshaj plaws. Lub Thaib teb no mas tsis paub tshaib plab li. Ice cream thiab na. Roast duck, koj saib na, roast duck. Tais no xis ncauj kawg thiab hos. Tab sis kuv los noj tais ntawd xwb. Koj saib tais 120 npaj no los ok. Ho tais miscellaneous noodle tom no los ok. Ooh, and the spring roll looks so good too. Yes, we have pizza here. Oh, I didn't know we are so close to pizza. Nqhis piv txam lauj, kab tias tau los noj ib daig lauj. Tais Thai traditional coffee. Ces tus aib yuav noj os, tau os thiab mov na. Tshaib plab npaum noj ntag lauj. Ab txam nav, tsam no nqaij tsawg thiab. Tsam no tshaib kuv tais fawm su tag lauj. Ces noj tau tais qaub na, kuv tus aib twb noj nws li lawm. Tim no yog lub hotel wb pw na, wb pw puag saum xab 17. No yog ib lub hotel thiab, tab sis hauv lub Platinum Fashion Mall no mas loj tiag tiag. Hauv no los yog ib lub mall thiab. Hnub no wb los rau ib lub hotel tshiab lawm na. Lub hoob yog 11913, nyob puag saum xab 19. Ces lub no yog lub hotel The Berkeley Hotel off Pratunam. So kuv mam muab tig rau nej saib ib lwm na. Zoo kawg thiab os. Qhov no ces los ces mus rau hoob nab. Ces wb twb muab set up tag lawm. Muaj lub dab da dej nyob no, yog koj xav tsau ib ce. Ho tim no yog lub shower, lub shower stall na. Zoo nkauj kawg. Hnub no yog lub 2 hlis ntuj vas thib 6 na. Ces lawv muaj chaw rau khaub ncaws nyob hauv no. Qhov no lub me nyuam little tiny tea place. Hauv no ces yog tub yees, chaw tso thawv tej. Ces lub TV haib kawg na, muaj YouTube channel huv si na, so wb yuav tsis boring. Ces no yog wb cov snacks na, wb cov junk huv na. Ces lub qhov rai mas loj tiag tiag, hauv pem teb ti nkaus rau saud lawm. Ces lub txaj wb los muaj zaum zaum twb dirty tag lawm. Tiam sis mas txaus siab kawg na. Ces qhov no ces pom tshab plaws mus rau tom hoob nab thiab na. So qhov no ces zoo yus ob niam txiv nkaus xwb os. Koj puas txaus siab rau lub hotel no? Wb pw, wb los no, lub Grand Diamond ces lub npe haib kawg tab sis mas, tab sis mas mus txog hauv no ces cov hoob zoo tsis tshua heev thiab. Lub no zoo kawg yom, zoo kawg, wb txaus siab. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv coj wb los rau hoob no na. Nyob hauv mas koj no mas tsheb coob tiag tiag li na. Teb chaws no wb twb ncig tsis tau tag li os. Ib hnub ces wb pais ib lub building xwb. Saib, tsheb ces zoo no xwb na, tsam no na. Txog tav no yuav tsis tau dab tsi na. Yuav tau ib thij txiv tsawb ntawm no. Ib thij txiv tsawb yog 30 npaj no. Yuav ib thij txiv tsawb pem no, ntev ntev no tsis tau muaj txiv tsawb na. Los txog ntawm tus niam tais Nplog no, tus niam tais Thaib no, nws cov tob ntoo nws muab tsuav tsuav na, nws tsis kaus na. Ces nws cov tob ntoo nws muab tsuav tsuav. Tsuav tsuav li ntawd ces ntxim qab na. Ces kuv thiaj li tias cia kuv yuav no na, yuav ib tais noj saib zoo cas. Qab kawg li thiab, ib pob li no yog 20 pob. Qhov cim, hnub no wb los rau ib lub hotel tshiab ces lawv ua zaub mov txawv zog thiab na. Ua cov zaub mov ntxim qab kawg li na. Lub hotel no zoo zog ces lawv ua lawv cov khoom noj qab zog thiab. Lawv qhov salad bar, ib, qhov no yog mov, zaub mov India no na, yog zaub mov tsi li. Pita bread no twb tsis paub tias pita bread yog dab tsi thiab. Noodle. Cov no zaub mov tuaj sab Russia tuaj. Chicken sausage, miso soup. Cov no ces zaub mov Yij Pooj na. Lawv muaj barbecue bun tab sis lawv tseem mus cub ntxiv. Cov noodle sticks no mas qab tiag lauj. Noodle station na, mama noodle soup thiab tom yum pork ribs. Tomato. Shrimp no yog ham. Qhov no yog kua dig na. Qhov no yog qe. Qe nyob qhov no. Qe kib qe hau. Kib scramble egg na. Kib scramble egg. Ob peb leeg kib no mas thiaj yeej thiab na. Txiv lws ci na. Veggies. Cov no yog beans. Fruit station. Guava, watermelon, passion fruit thiab banana. Tshuav ib ob yam no tsis paub tias yog dab tsi. Juice, orange juice, water, apple juice. Cereal section. These are yogurt, cheese and ham. Oh, they have all kinds of yogurt. Wb los rau hauv ib lub, lawv hu ua lub brown sugar no. Lub taj laj no mas cov khaub ncaws zoo nkauj kawg thiab na, tab sis mas yus loj loj li ces yus tsis laib xwb. Lub lab wholesale no mas lawv sell tej khaub ncaws uas wholesale tiag tiag, xa mus thoob ntiaj teb li na. Lawv qhwv tej thawv tej hnab tej hnab li no es lawv yuav xa mus tawm teb chaws xwb na. Pais lawv lub uas lawv hu ua Canton Plaza no na. No yog ib lub wholesale, lub puas tab es wb los ua ntej qhov no na, yog City Complex Platinum no na. Ib ce 200 npaj xwb mas yeej zoo yuav kawg thiab tiag. Ib ce 200 npaj xwb mas zoo yuav kawg li. Tiam sis kuv tsis nyiam qhov niag lub caj dab zoo no. Hauv lub mall ntawm no muaj khaub ncaws zoo kawg thiab na. Muaj khaub ncaws zoo thiab os, wb los yuav tau. Saib nws muaj khaub ncaws zoo na. Zoo nkauj kawg na, nyob hauv lub lab no. Very pretty. Peb lub tsho yog 1000 npaj, ces ib lub yog 300, ib lub yog 330 npaj. Zoo kawg thiab os. Nce mus sab saud na. Qhov no yog nyob xab peb lawm xwb a. Xab saud no yog xab peb lawm na. คนเขาไม่ได้ไปติเรื่องแพงหรอก เขาให้เยอะ แต่ว่าขายให้มันถูกสเต็ปของมันอะ Lawv cov taj laj no ntau tiag tiag li na. Ua rau wb yuam kev rhuav li na, rau qhov tias wb twb tsis paub tias wb nyob qhov twg li. Yog yuav tuaj taj laj xwb mas you shop until you drop. Saj txog thaum yus tias tsis kam saj lawm yus mam mus xwb. Khoom mas ntau tiag tiag li, sib tsub sib nias li lauj. Ncig qhov zoo qhov, ncig qhov zoo qhov ces ib pliag yus rov qab mus nrhiav tsis tau yus qhov qub chaw lawm. Tej wholesale no mas ntau tiag tiag, khaub ncaws hnav tsis paub tag li. Fashion no haib kawg thiab no. Cov fashion no, khaub ncaws India xwb. Tej ntawm no zoo nkauj kawg thiab os, tej cev no na. Tsho xuab los ntau kawg li thiab. Tso xub no los ntau tiag tiag. Xab mas ntau tiag tiag. Cov khaub ncaws no haib kawg li na. Haib kawg tab sis mas tsis yog cov yus hnav tau na. Cov tiab no mas zoo li Victorian style puag thaum ub na. Tej daim no mas zoo nkauj kawg li, phim rau kuv tus me Colin lawv kawg. Colin thiab Maiv Nyuam lawv. Cov evening gowns, qhov no mas lawv muag evening gowns xwb na. Los rau ib xab tshiab na. No yog plus size, lawv hais tias chubby plus size no na. Tej ces no zoo thiab mas cov khaub ncaws rau cov niam tsev loj loj los cov ntxhais loj loj lawm xwb na. Mas ho loj dhau mas kuv twb ho hnav tsis tau thiab. Zoo kawg thiab, very cute. Ub, cov no mas haib kawg. Cov no khaub ncaws Nyab Laj na. Sweater xim liab no haib kawg thiab os. Tsis loj tiag tiag li na. Haib kawg lub no na. Ces xim liab no haib kawg. Dhau qhov plus size no ces wb ho yuav mus ib xab ntxiv na. Xab saum no ntshe xab tsib lawm. Twb tas rau xab no sub. Lub mall no ces tag rau xab no na. This is a nice mall. Lub no thiab lub tim Platinum Fashion Mall haib kawg. Saum no lawv muag khaub ncaws thiab lawv ho muaj chav noj mov nyob saum no thiab na. Nej pom los? Haib tsis haib li os, lawv lub taj laj no npe na. Lawv tias Thai fat beauty isn't a size no na. I guess peb txhob tu tu siab thiab na. Nqhis dej lawm, kuv tus aib los yuav dej haus na. Yuav ib tais kas fes haus na. Yuav tais latte no yog kas fes yees, 50 npaj. Muaj all of these. Sprite. Hello, wb nce los txog lub mall no ces wb los nkag txog saum no ces yog xab uas lawv muag ntaub na, ntaub ntau tiag lauj. All kinds. Ntaub ntau heev na. Tiam sis kuj tsis pom cov uas zoo li peb cov Hmoob yuav yuav thiab. Tus aib nyob nrad. Ntaub no zoo nkauj kawg li. Tab sis kuj tsis muaj cov uas yog peb cov ntaub Asia thiab, cov no tej zaum ntshe ntaub case xwb hos. Ub, tus ntaub xiav no zoo nkauj kawg. Xaws tsho mas zoo nkauj kawg. Very pretty. How much for 1 yard? 1 meter? 1 meter, you have to know, no? Lub no zoo nkauj kawg thiab na. Ntaub, ntaub zoo nkauj na. Ntaub no zoo nkauj kawg. Ub, tus ntaub no yog muab xaws ib ce khaub ncaws Hmoob mas ntshe zoo nkauj heev os. Los thaij ntaub na. Koj saib cov ntaub no zoo nkauj kawg. Thaum no nrad koj saib tawg paj pog. Zoo nkauj kawg. Oh, this is so cute pattern. Oh, perfect for Christmas. Pem Minnesota tsis muaj lab ntaub ces yuav ntaub mas tseem nyuaj nrhiav. Saib na, tej hauv xaus no mas loj tiag tiag. Saum no ces tseem lab ntaub thiab. Lab ntaub ntxiv thiab, cov saum no ces cov ua elephant lauj. Tau mas. Saib cov ntaub no lawv yuav coj pais dua ces lawv muaj coj mus xaws tiab ntag na. Zoo nkauj kawg. Cov ntaub no txaij tau zoo nkauj tiag lauj. Qhov no lawv cov ntaub es lawv tuaj yuav no mus xaws khaub ncaws muag rau sawv daws. Sequins. Hmoob cov tsho es Hmoob cov khaub ncaws Hmoob yuav cov ntaub no mus xaws ces cov no xwb mog. Cov sequins ntaub no xwb mog. Koj saib na, zoo nkauj tiag. Ub, zaum no tuaj txog lub lab ntaub no zoo nkauj kawg. Koj saib na, cov no cov peb xaws khaub ncaws Hmoob tiag. Zoo tus ntaub no na, xaws khaub ncaws Hmoob mas haib tiag lauj tus no na. Ub, zoo nkauj tiag tiag tus ntaub no na. Ub, zoo nkauj heev os. Tus ntaub no zoo tiag, tsis paub tias ib mev yog pes tsawg na. Cov no lawv coj mus ua hlab si lawm, ob tug no ua hlab si mas zoo nkauj heev li os. Cov no ces cov no coj mus xaws muag pheej yig, muag pheej yig tiag tiag. Cov ntaub no mas zoo nkauj tiag lauj. Nyiam tshaj lauj. Ntaub no tias 1 meter yog 95 npaj no na. Zoo tiag tiag lauj, tab sis hnyav zog lawm nqa tsis tau mus tsev os. Tus xiav xiav no zoo nkauj kawg thiab. Tus no mas zoo xaws ris kawg na. Peb xab, peb xab puav leej yog ntaub na. Cov no los ntaub stretching thiab xwb os. Cov no ntaub no ntau, koj rub laib no ces koj muab xaws tau ris mas zoo hnav, ntaub li ntaub xwb mas zoo nkauj tiag lauj. No yog lub xaus na, wb los ncig hauv lub mall no tag li no los ces wb yuav taug kev rov qab mus tim hotel lauj. Wb tuaj ib hnub no lawm, wb ncig tag peb lub mall, yuav rov qab mus saum.